Okay, basi bono mwancho matagare na bego omurigeria bwa bagusi Global Radio nigo nenderi tukoria rero tugukwarigania ase omurobirio oyibo goserio botaka ase twatarire omurimi na bego motugi akurwa se chinsemo cheisecha nigo nkoro kwa masio ntitani gara toterie ngaire ningo naende ninki agokora karibu sana asa bagusi Global Radio bia mono masi asoko totarira ga isecha iga koro ku isecha gesoko lakini iga koro koniga farm asa malita ngoro ku Janet Momanyi nande iga ngutugande chingoko chiombe ande bona gantagete gwansa gutuga amakonde aya koro kunga maggot farming koro ase black soldier flies nkole more yakeiga gose nkole manda akeigo chibando nasinaro ndi stole muntu bwati matoke nkole mande nonyaka none chingoterera na 20 na nkole mande chingeni spinach pilipili hoho sometimes cucumber vitunguo vieke busie viri spring onion na bulb onions Ngono igwete na ki abantu abagusito goserio botaka andonsi asore esiga segie karakari ngo akeigo elio gendere goserio botaka ngwate baringa no bwate chingoko no bwate chombe tgangonda achakira ngandi gwachake tugotuga chingoke chamo ne chombe tutaragendoro obutugi bwane bwansirete Mombasa. I used to work with them gukora ne Ministry of Agriculture but I took a retirement na begete chiombo ne chingoko ne chimboli lakini wana sengenje Mombasa yalenge kwa yaba kere dry mono na ndega ali mbrate yo byaigo nka relocate gocha gusiga iga 2015 gansa kobeka na bwate chingoko nkeigo nkamukali mirimo menyete ne ngombe yemu kera na icha nkamenta chiombe boniga ncheka chiombe 10 lakini naone tisatu bibere na yamega kwa sengencho yobo botutukani botamanyekane tibia kerere igo mboringa ekero kwarenga kore gasi kubado ngokora kwarenga obotuki obogose obotuki ngokora narenge gasi lakini narigita abantu mono ekero nacha naikabono nkaranga ya beire nga buya ngondo cheko gendia nanda singinjo natwari tuburweire botarenge bia nkaira a retirement ngabono ngasoa mugondo kabisa chinga kichi kwarenge tutaragenda buri aria so tugete chinga kichi kwarenge gasi ko kwarobotuki neki kware ko manage your workers kegera ongonyorora abando kogenda kwa batigari mba ko manage ibintu byobyo mbalenga ba minifu kidogo nande yale ko bagose weekend gusomos kwekera nkabwate off na minyoka na barara lakini kila lituko nkolenta balenga mabere town astu amenyete kera bustu abwato botugi alenge Mombasa alenge Mariakani it's quite a distance lakini kila maambia nkolenta balenga mabere na ne weekend most of the time no konyara na alenge kogenda chinga kichiriole Mombasa utaracha kusina kigwa kaoniria mabere ali na alenge nyaoni chi estate abantu baligete na balenga ko iruba eterwa lakini bonekera nacha gutige gasi na bana alikuboka saa 11 nagenda no ya mabere na itachi estate kire statement ngalero Wednesday estate gete nkoenda Tuesday estate gete igo aya gutigara make nanya rentanka nanya beke freezer fridge na abantu balengo chabagora ku nyumba tuko gendari ase chingoko gari kurinde totebinga karota getugo tugengo konkyoganeti ikegara nabo bo montago tanganje timbwati besa nkogora ngoko na kiorocha agiaganeti achake engoko kero gwanza gutuga abo goiko manyenga ngayo ko gutungo ko kyota gete gutuga ne chiamagena ne cyo guturagia ne chinyama lakini nchabono gaiga chingoko mbwate ne chiamagena nabo chiko bakara cyabo cyisire ko cyakorera magena nacyone gusekera na ratwalite acha nalego turage bicucu lakini asengenje stima yabwate problem nkanyenana bona gonko gore bicucu ne bicucu akaro gwansa goikwa gache nyomba karo bire one day old wagache pruda asa are around okobeka kwabeka na masenia nande kwachiokelio muliro yo nguchibeka chinyongo
nyongo chibo choire chingoro nachiterekera gose nabo kubekekera obwestima na chiro chichia nyora at least korwe litkolitangani bakachiwiki 3 ekobwati ne season abo kendu mbororo osenyo bokendu mboyo buna bana kare mbuleta iyo nabo gochitigaigo lakini kare bokendu bororo wikochibekera estima goso chibekera makara ne chiko ne chinyonge chibona chingabu ne chiko ya asante sana mwancho mutene na murigeria ni gotoko endaria ngo ase enyomberi ebichuchu ne chingo ko turarigereria ngango ko kichi atugete nga tweresere kero twikiraria. Mwebo nondo chegaiga ni gotora ase enyomberi echingoko tutaragenda tambe ebichuchu ndo chegaiga aina kiyo tugete ebichuchu bikoro ku kienyeji premium kienyeji nko rusi western yeah igo aseta yo iga kuchiora harusi neroro lakini natagite bikoro western asengencho barabwekera baho guchia akonyora bachiete 3 different types of vaccines echi okonyora agaiga gusia abantu abange batali guchikorera ande kero chia kinire na bachiko bachinene toko genda guchirugoro galie na bokorora ase una chigo kina chiaba yeah ebichuchu ebi okay kwata baby premium kienyeji ne embira ebi koroka ken bro ntoba utikie kati ebichuchu ebi amo na ne bichuchu bya Ken bro bikonyora bire binene Ken bro go bire chingoko chinene nande tindi gochigania asengenche chigo chire igatua biyaigo no ene kero bono gochikoni in the market toikonyora the price ikera chikulia ndagere nyingi nande chikukina mono lakini echinde gochikoba igatu ononki yako garo ogo choose premium kienyeji asengenche ndagera usasa nje ogo kine bwango it doesn't matter no gukini bwango but nje go nganji techi yeah okay mutana bwate preference yeah okay asante sana mwancho mutagana mego muriye togo tira segetiga lakini tutara ikari naranga chindagira nchiro begetabo naranga machi naro begetabo anene gose kero kenda sa machabu ayuno burukanitie mario ganda yes gochi ande vitamins na anti stress sometimes nabakonyara ebichingo kechinjita geti chatabanano nalio kanya chatabanano nje onyara chiko kimale shock so nabongo chia anti stress na vitamins okay yeah nendagere yue erega bunere ndagere ne itsunga unga feeds from unga feeds yeah kwanye kubia ndagere ndio nso latiga korwa unga feeds ndira ike stage kwa gwenada okay yeah like chindagere karachi chebichuchu lakini nje inganje teni unga sengenjo nkorora ngambiye ko kali apart from ye chinde ikarabona bigo these are 5 weeks old ikarona rule chick mash nguchia nere yere ndoga daisi yarete gunere igona bakarachi anansira kuchia growers tiansira ko bachine nake ndabunguchike greens nachikenyera suguma nachikenyera omenta nachikenyera ubanyansi ya kera chingo ko kawaida ngotora chire bana senje chitai gotora chisiekerie nabongo kenya chingeni greens nachia gosengo chisungera iga chanya go lichiko charo kaiga they build the muscles the exercise okay yeah population yerenga ebichuchu bire ngora be kase aka unit akai one unit bune it's 40 it's 50 these are 50 lakini karabia kinira ake they can be divide mbeke 20 ga 25 ga 25 nande biko kina bono karabiko chkwenda layers namanya kubira rugoro gari okay yeah if you maintain cleanliness maigase unit yebichuchu you have to iga go iko clean ota clean the other is to so I'm sure amanta sanda samo maybe mu aitire na moko igo so akwa bichi mioro wansira wasimo kigara na so ira na gulenga na perfume bono lakini in the morning every morning ngo nabongo so amega igabuna lirimu acha mwara muna nalenge gasinere na kolisi okay every morning wetane kiabuso ikilikere skali wetane kiabuso kwa rusio chafu bobons kwa bobeka amo no boyo wagenda mugondo nabungo tumia ko bekera nane chinsi yake chinkora gili chombe nabungo tumia ko bekera chingeni
chiakina njitini kugura busibwa endagera ya busibwa enene obuoyo bweduka no bana bubo ngotumia ida kurwa sichombe busasi chinguko. Yeah. Asante sana ni watu kuchia kugenda se kurugaiga ebichuchu ebinde. How old are they? Ibire rogoro byansire kubeka amagena. So it's 18 months and above. Okay. 18 weeks and above. 18 weeks and above. Yeah. Okay, asante. Kira magenari. Ni jiwana kutoka kaga. Tumechigelea. Too big for 18 weeks. 18 weeks. One can bro, you cover bigger than this. For a jogo. Yeah. Okay, ndo cheka ikagwate banga uchire layers. Ende chire 18 weeks. Yeah. Ndo chema iga tindaro igena no neri mwanga. Eri mali. Oh, ninje ntaro chinaro igene wono o chikobekera. Usually go chikobekaga. Lakini yeye go ikeru na bakanya yabekira inside. Okay, chikobeka iga. From inside. You do this. Chikoli na igorali. Yeah. Chacharuka igorali so chabeka eli. Yeah. Igo chigo charo kanite una kanga sinka yari ga uchi. Nero. Okay. Maybe you can see. Chisoka. Eli. Pero chacharuka chiaguga. Then chia soma. Okay. Okay. How many eggs, for example, chichi? Oh no, I've kept on reducing them. Kera ntakete ko 40 chi ebinde. So kera nkora ne te ikobeka, egio korra yansire kolia ne konyerusiro I sell it. Na manya kururo na ga chivesa and then change bekere chinde. Usually I check about 10 net 1 yemo. But now so there are 5 net 1. So I've already removed 5. I've already removed 5 here. I've removed 5 here. Yeah. Are you doing natural breeding? Go say go to make go say natural breeding. Like okay, nindo chetwani nero. Yeah. So etwani na bantu bali bagocha kugora magena. Bacho guturagera chingo ko chiabo. So ikobeke etwani. So bueno, etwani na banku nyebeka kaiga for 2 weeks. Na nyerusi na nyebeka 2 weeks, you know, like that na nyirani. Okay. But usually chibene takoba etwani about 5. Lakini sasa nyota ketego dispose to chaisira kwa era because I want to dispose nakega tetwani tukalete yema. Okay. But usually iga naga usually na nkobeka singinje kana nyorete you asking me why entakete chikwerende that breed. Osa kuligere liga iga chingo konchirega chinyenge. You see this one? Yeah. Chibutabwati bo chuchu. Tabwati. No na maguru, tigereria maguru. Yara menye chiri chinyenge sana. One chiko na agurite kurusuneka. Na agurite chuchu kurusuneka. Only to realize ngana bache this type. Okay. So ngatiga ngaanza kugura this ones. Lakini ebikuwa agurite premium kienyeji. Type premium kienyeji. Je ekekoro kunga Croilers lakini chinyenge lakini tibwatire taria I don't know ngana kitikoro jona I came to realize ngana chinyenge I was discouraged. Okay. Yeah. So these ones are better than this. Okay. And they take long kubeka magena but they ba kubeka magena for long. They take time kubeka and they kachi ansire kubeka for amagena mange kengo ke yamana ba kwa amagena 300 yamanya gukura. Okay. From band bago tebe kera it's my first time. Lakini chako gachiri sintaiti. Okay. Amagena ya muinoga igege karukwaye ukote bankoni ora se bali bago chia guturagi ayengora turagi ore magena ya gusaye gukora ryoka no nko nkoni magena nkoni. Yeah. Ndutanya guturageri
Estima. Oh, estima. Okay. Estima challenges na wate machine yo guturagi. Lakini bono ikande tere problem estima yaenda for 2 days. Estima yaenda 1 day. Na magina altubwene tukonya tiga temperature bende kwa continuous. Yeah. Okay, asante sana omwancho matagere nawe go murigerio rwete ngagaiga ekara gwachake okoro tukibwe chingoko make sure anye gotagete ko iburia bichuchu bya bweka no bwa testimony gotagete gutumia incubator mangana buna yumete mbare ba gutumia natural brooding. Yeah. Lakini bali okonyora babwate chingoko chinka labda chingoko chiriche kienye but these ones echito njiri goturagi no. Okay. Chikweva. Okay. Yeah. Igo cyane magenoka chikobeka. Okay. Chiri goturagi. Okay. Aya asante. Ndango chiabunda ararange unit ye yonse ngakire. Obomboli obwenge mbegita chine chinene. Yeah, separated. Naoni nakolire. Nagaiga chine chintambe. Naoni nakolire. Na echibono iko chire mixture. Special breed chire mixture. Chiri chigo takanga ngorare tegweti ebinere ngaiga. Tegweti. Etagete korare lakini tegoturagi. Na takagotema kanyibikira magena 5. Asa kuigwe na ko choko. Lakini teturageti. Instead yekoli. Ekalia magena. So ngachi separate bani chiko takakoralira cyabwa ngachi separate gaiga. Bana nje kana nyoliro mogeni na bonko manyenyera. Okay. Yeah. No, so you are very keen asogo tugiobo. Ndamondo nare gose gakore bichuchu. Wenda nkagaria ne bichuchu aroche bibe byengi bibe bitambe. Tatake tukomanya ne chiko karoche. Yeah. Ekaro gwateba obono ne lichiri chingo konchiro rasangi chikulia magene karo kwabekire no gwate ni that vice. Sechingo kecheo. Yeah, ekaro chia bekira magena chikulia. Ongo chia this. Okonyora chibwate nishe. Okonyora chibwate calcium. Ono nda calcium nere nguchibekira sendagira. Ose nachikolera depicking. What na cheminu. So that nchikoli. Lakini mtu juna liriri kana lino nabo kama binali nyora ali senjo. Ndaranyora muntu koli naga ali achikonduseli. So no liri nchirikoli. Oh sawa. Igo olio ngete gotuga gosogo taito gochako botugi no igwete chingoko mono nkonyoro chikolia magena onye chikoli gon calcium gwate bachitabwa. Mint calcium and nchibwate na proteins, vitamins na nabo chitema ko chiachi ngeni echi bintu bunebyo. Na ko chimenu ngo very sharp nero kwanye depic kwanye nacha. Okay. Asante sana. Metuse senare nandayo begete ngoko chinde gatora ndo se twakoda chingo twakolire. You see I'm selling them off then the chinde. Yeah. Lakini no kero koleta chingo kechi you will still bring chingo ko chicha. Bichuchu bia premium kienyeji. Okay, ekero kwenda kugura in bulk. In bulk, yeah. How much ba ukoneli? 110 tarimia? No, 110 because wako bitoma ko heldo Kitale. Alright. Na ande wakwerende nerora the first vaccination ne ko day 1 ko Melex. Ngo chiavale bachi Melex bachi Gumboro bachi Newcastle. So it's 3 in 1. 3 in 1. Yeah, nando amanya kuchibeke a shuttle. Na yelinjira. Okay. Yeah, either they can go to town or you could say they give me the name of the driver. They want to nanga inko vioyeli along the way. Okay. Karoko konia chingo ko kusekwonia magena. Let's say what's the maximum you've sold chibe sa chinge kwoniria say magena then chingo ko. Magena na bonko ni a tray depending where. Like maybe because near Mombasa it's 20 bob elimo. If it's here in town it's 15 bob. One njengo on battery. A train con for 50 oyo kuchikolia. Na oyo kuchwa kore biashara ngoma only 370. Okay. Yeah. Ne chingo kechi kena chingo kechi karachi akole kubeka magena. Usebona na bonda atake konia ndo na bona chiangechi. Na bonko onia mana bonko na 700 up to 800. Depending on the season. Lakini nabona bana bacha kwanza matemuga echo gongo on 1500. You have to go high. Etwani 1500.
na chingoke 700 to 750. Yeah. Now the difference in price ya chingoke cha premium kienyeji amone chinde Kenbro nerie. There's no really difference, but it will depend on kyochiragereti. Nande karoko wale ngoko ngukonye bwata datai kwa yunga ne bwata nyama. That's when you ndio to kubwata to yunga nendi tere. No, datai. Okay. Okay, mwaje mutage na wego muri karoko arura ali Texas osekataru wa ikirega igotete kubole ngoko make sure ngano igwete taringo imukie ngoko manyo buri tomboro bio obwate ke bwato igunga ngeichire one karoko achire naro ne karoko achire noroche gaigantu bwate madam Janet nanko nyale chingoko karoko achire nabo gocha naye kwa mu promote gosaba no ngaki Nabaigo.